والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lenki o kira alxamisa ɲa di, ken ɲi hijira 1439 siinen xasu lagare, a 29, miladiya 2014 siinen xasu 10, lenka 23 lenko kira ken ɲa di, amma wuro ke ni kannan xaxay ken tuwaaxun ti maxa hana. Na sabu da a me wa di wuro kira ɲaana xason kota hana ŋa juma ŋuro, a ra wa ɲaana xa xadi ke xaso timmade ɲan. Do ken sabu da a tuwaaxun ti maxa hana, ma n ga na sage katta, n dingira ŋa na kati na tu ken paxati ŋa yala xason tiga ma masiri. Amma o kira 29 ɲa di. Lenki Bulughul Marami ma ken ɲa hiti. O wa darsu 279ndi. O ɲi xiyarunu ɲa yi, xiyarul majlis, o da ho xarade, xiyaru shart, o da ho xarade, xiyarul ghabni, o da ho xarade, xiyaru tajlis, o da ho xarade, xiyarul aibi, o da ho xarade, lenki o wa noxondi. Lenki o ga masayila be. هل الخيار لعيب، an da liŋanda, هل خيار لعيب متراخ أم لا؟ Yala wayben cugandeŋa, lele ŋa gemma di wa ma aha على الفور, a na jawŋe ɲa kamma, ken ɲa ɲa kamma. Masalan, sere da ho gagan ke ŋa, an da daga an dingira ŋa. Kiyen panaŋu suxuban paxati ŋa an da woyi be ŋari. An da toxono ŋa mannellen paxati ɲa na li katte. An ti an ga ru be gage ŋa suxuba ken da lebu ŋari. Li ŋa sagandi. Walla ken ga helliya ŋa arshul lagana. Yani qimanu ku hilli ke be gi do me naxane, a way bante ke da a lebun tambali ke. Yala ken ŋa n dangani wa ma nta n dangani. Hanangumun ti على الفور, a na ken ɲa ɲa kamma. An ga da tu suxuba ke haxatin be, an ɲi daga na katte ken paxati ɲi. Amma an kira kundun ŋa, mane len paxati an daga, ken bire ŋa ti sugande n taxan ken dangani. Hillandi gumun ti, i ti sugande ŋa an dangani. Madama ho gantano ŋa ke be ga koyini nan ta ɲimme da sugande ke xenundi. Madama ho gantano ke be ga koyini nanti a ɲimme da sugande ke xenundi. Suganden xenne kan moxo. Masalan, an na suganden xenundi بالقول ti digamen ŋa. Masalan, an na ti fulan, a da ke yokke fulana gagin ŋa, walla a da ke daba fulana gagin ŋa, way be ŋa yin xa, n ke da ken naxa nta sagandini ŋa toxin duma. Idan sasa an ɲimme da suganden xenundi ti mani a ti digamen ŋa. An ɲimme an tan dunŋe te an ta sagandini. Idan an ga tan dunŋe te inta suganden taxano, warna an ɲa haqqe nan dan pakken xenundi. Lombugu ken ta tongono sariyan kitu noxondi, sariyan kitu daga moxo ɲaniya. Idan yere be hakkene ke ya, suxuban paxati a da ho ŋa ga da woyi be ŋari. Ay meti a da ho woyi bante ɲa gabi an xa i kera ken naxa inta sagandini sasa suganden taxa dangani no ŋa na sabu ɲa ay medi xallen xenundi ti digamen. الصورة الثانية, sewra hillandi ni kannan xaxaya, أن يتصرف في المبيع, a na ɲillan kuppe gage honde. Masalan, a ga da woyi be ŋari haxatin be, a halle a daga gaga sere tana yi. Ken palle a ri a ti woyi be ɲaana i ke ke arshun nan kiniyata. Wali bugu gaga inde, o na ta an dunŋe ti woyi be ŋa, warna an ga ra tu woyi be ŋa haxatin be. An ken ta ga daga na gaga sere tane, man tana nan dangana, an dunŋe ti way be ŋa, amma i daga na gaga an da riniya. Walla ken ŋa daga ɲa waqfu ŋa dingira ɲugoya, walla ken ɲa a da ɲa toroma ŋa, a kunna ti toloma dingira ɲugoya, walla ken ŋa daga kini sere tana ya, kebe hay kene ke ya. I ti a suganden ŋa a wa xenne ti ke xaxay. Sahih. Idan a suganden ŋa xenne ti hinu hilliya. Gella gana digame koni hube ga koyini nanti suganden xenu, intaha, a suganden xenu. Hillandi a gana golle dabari gage ho ke noxondi kebe ga koyini nanta dunŋe tayya, a suganden xenu non. Sahih. Idan digan pillandin ni ke. Amma sikkandugumu kunda ga do ke digan pillandin xa, kunda digame tana ka noxondi. I ti yere be hakkene ke ya hatampance ŋa di. I ti masalan, a da wayi be ŋari. A ga da wayi be ŋari, a ti kebe hakkene ke wayi be ŋari. I ke i nta sagandini, i wa daga na kama ŋa arsu ke, mana qimanu ku hilli do me naxane kebe ga no ŋa, i dunŋe ti ken ɲa, i wa daga na kama na ken kiniya. Sahih. Madhhab al-Hanabila, i ti hara kama ŋa ma dunŋe, a wa kinni forcé, Shaykh al-Islam Ibn Taymiya, i kun daga nanta kama dunŋe ɲan carte. I ti yere be hakkene ka gana ti i dunŋe tay. Nxa a kama ŋa qimanu kulli do me naxa kebe ga no ŋa na ken ɲa saganiya. A halla ra gaga i ti yere be hakkene ke nellen paxatari katte. A ti suxuba ka ŋa ra kebe gaga i da wayi be ɲe, ke wayi be fulana ne. I ke xoni i dunŋe tay nxa qimanu ku hilli do me naxa perdi be ga no a ŋa ken saganiya. Xa i ke xoni da gaga sere tanay. Idan ku digan cikkandigumu i kunti yere sugande ŋa danga. Yani arsu kebe hakkene ke qimanu ku hilli do me naxa kebe ga no ŋa ke ŋa kinne. Amma a gana ti gage ho kebe hakkene ke wayi be ŋay. Nxa i ke do fulana naxa i ke ken ta sagandini. An ta xawana ke ɲa gada ɲa i ke ke ŋa toxono ŋa. A saga daga gaga sertane sasa ay medi suganden xenu. Sahih. Sasa manina no ŋa ay medi i suganden xenundi warna ay me anti nta sagandi. Amma masayila hana ke ken kamanti i dunŋa ti gage ho ŋa de, nxa a way bante ke do way be gante qimanu ku hilli do me naxane kebe ga no ŋa a wa ken saganiya. Idan i ta gana ga da ke a koni ken paxatinŋa gage ho ken taxa sagene nxa arsu ke qimanu ku hilli do me naxane naxa sebe ga no ŋa ken ŋa sagene katta kama. Idan yere daiman masalanu hillan ko na mati hatan pance ŋo wa ɲini masalanu sikki. Hanangumunti a ga da ŋarin noqu be a na sagandini ken paxatiɲa ken ŋa sugande nta dangana. Warni i ti sugande kebe hakkene ke ya غير متراخ بل على الفور. Dugunde nta ɲana di ken ɲa ŋa ɲana an ga da wayi be ŋar noqu be ta an tan paganna daga katta kama. Hillandi gumunti la. Sugande ŋa dangani, maganta ay me gana xenundi ti digamen ŋa, walla nda xenundi ti ɲangollen. A gana xenundi ti digamen ŋa, walla ti ɲangollen ŋa, ken paxati a xenu. Sikkandi gumunti, i wa kahini hillandi gumu ken xa hatanpanci buccinne kum maxa non. Na sabu ɲa hillandi gumu kuta da gaga walla da kini sere walla da ro toromaŋa walla da ro wakfunŋa, a suganden xenu nonŋa. Sikkandi gumu kuti yere ŋa gella gana ɲi, a gana ti i dunŋe ti gage ho ke yan xa qimanu kulli do me naxa, naxa sebe gano ken ŋa saganiya. A da gaga ken palle, walla do arsunŋa, walla a da kini sere ken palle, i ti ken pakken ŋa dangani na sabu ɲa sada ga tasarrufu ɲana di, a da ke koni nan duguta a da qararu mutu, yani a da a hanke ho kamma hi kebe golle ŋa wurna kamma. Amma gana ti xa di i ke koni i nta sagandini, a kamandi jamban xa i ke a ra gada i nta sagandini, i ti ken ɲa moxo a na sugande ŋa kanu. Ala kulli hal, kusa gelli to anon diga munŋa, amma n ke a milene katta sikkandi ke. Sahih. Rubama sere ra wa ɲana sasana ke telfo gaga n ke ŋa. An ga ɲini lenjuru go way. Suxuban paxati an ga ŋalli. Lenjuru gante ken xawa wujine. Nxa lenjuru ma ke an xawa kamo hille. An ti karsa hay ga da ke gagi a ke lenjuru fulana yi. I ke xoni nta saganden xa qima be ga qima nu kuyli do mena xana a ken cagaliya. A halla masala an da telefo ke kina a lemine walla menjanŋe. A halla an daga katta an ti telefo ŋa i da ɲi ke qima, ke way be fulana ne. I ken ta sagana ŋa, amma jonkonu kuyli do mena xane, naxa sebe gana ŋa ken cagani ŋa, ŋa perdi ti kebe ya. Sasa telefon tuwano ŋa hayini, yala a kisinten nan xawa wujine ay wa, a naxa a lebunten nan xawa kamo segi ay, sasa kamo hilla an da ŋa na wa ken cagana ŋa, telefon ta xa sagene de, amma kamo ku hilla a wa kun cagana ŋa, na sabu ɲa, way be ŋa ya to a ŋa way be ke di, a sage xa di, a da hugunda ŋa dan jamba. Idan, ke sikkandi nta mile na katta ke, walakin amma terin kandana walla xarlemma, an cugande ŋa an da ŋa na, amma ke a dalilun nan bangin ke da ŋa na. Sahih. Idan hotanano. Masalan, gagandana. A ga na ti sasa. Masalan, a kamanti i ke xoni i da tasarrufu ɲa di, i da a gaga sere, walla i da kini sere. I da kini dunŋe ya ti maniya ti naxate kebe ga jonkon do me naxa nan ŋi saganiya. Gaganda nan ti i ke xoni maxa ɲimme tampindi. I ra nta saxay kundu mannan kuna. Kuna nan tanke n ga da tasarrufu ɲa da, an ga da kini sere, walla an ga da gaga sere. Walla an ga da ɲa toloma ŋa, ma an ga da ɲa wakfu ŋa dingira ɲugo ya. An da ɲa nxa, an dunŋe ti kan nan xa xayi, way be ke ga qima be naxa sinen na ken cagana ya. Yala o wa tini ken kuna yere wa? Naam, yere ŋa wa kunana, a na, a kunana nanti i da ɲa ti ke, ken paxati ŋa qima nu kuni do me naxa kebe gano a na kine. Warni, sere gora warna koni kundu ŋa, an ga ɲini ke heta, an ga nenga. Amma gana tan kuna silamin ta kunandi garante ɲana do na bure batte. Silami soben koni. Do na bure batte warni yangan xate be ga da batte al yaminul ghamus. Kunandi garante, kunande be ga an tumindini junubundi, an ta ke ɲana do na bure batte. Idan a gana tan kuna, o nta tina yi an ta kunana, la, a wa kunana no ŋa. Sahih. A wa manini, a wa kunana no ŋa. Idan masala tana. Yala o, sere da ho gaga sere, lebu ŋari gage ho ke ya. Yala i wa hatajini daga katta kitana ŋa wa, lebu ŋaray keti wa sagandini. Walla ken ga he qimanu kuli do me naxa ne, naxa sebe gano ŋa na ken cagiya. Yala o wa hatajini gaganda nan na ti i nta ken di minda daga kitana mbangenye. Walla ken ga xobana ɲime na ti i nta ken di minda daga kitana mbangenye. An ta hatajini katta mana katta kitana nokuya. Sahih, an ta hatajini katta maniya, katta kitana nokuya. Warni soxente re, o ga hatajini katta kitana be, way be ŋay mantay. An da kona da an ga gagana haga timbe wa, amma kona da ŋan sasa ŋari way be ŋay maka ayti. Idan away banten da way inta, away man tambali inta jonkoya, o nta hatajini katta kitana yi. O yimmenu durun do me naxa, o wa ke xobe gurjana, walla ken ga he arshu ke, ken na kina, yani naxa se ke be ga jonkonu ku hili do me naxa ni. Ken ta hatajini katta kitana kiteya. Masala tana. Yala o, a wa hatajini gagandana ken ɲinon ŋa, a do gagandana ken dunŋe wa. Masalan, a da lebu ŋoro, o na misali, ke bikken, a da gagin ke ya, kalbe ke. Amma halle li lebu ŋaray, nti biki ke ŋa sagande, kalbe ke ŋa sagande. Walla a way bante ke de a sere ke jonko do begi do me naxa na wa ken cagani ŋa. Yala ŋa hatajini mandunŋe ti ke yewa. Mandunŋe ta sagande ke, yala ŋa hatajini ke ŋa, walla arsu ke ra gaye, yala a ra nta ɲaana ga maɲi hadarendi no wa. Tuwanon ti an ta hatajini, an ɲi hataren dino ŋa digan bane. Hara gantano ŋa intaha, ŋa sagandini walla qimanu kuyindi do me naxane, naxa sebe gano ŋa ŋa kella gana. Amma yala hatajini dunŋe ŋa, a gana ɲi ŋa sagandini an ta hatajini dunŋe ya. Tuwanun cuma ga gamu ken kamma. Nxa a gana ɲi ŋa na ti jonko kebe ga, qima kebe ga jonkonu kuyindi do me naxane, lahi ken ɲa ra gana, fuqaha al Hanabila i ta ma hataji a dunŋe ya, Sheikhul Islam bin Taymiya a ti yere man dunŋe warni ke a go gobo kurumba tana. Idan ke a milene nanta a gana ɲi, a ga naxase ke a ra gana, a wa hatajini a dunŋe ŋa. Ke a gana ti nta naxase n kinne, sasa mani nano, a na toxa maxa walla a na xallen caga, a na jonkon timmanten kine intaha. Idan amma hadare, an ta hatajini katta hadare. A koy masalan, sere gani yaqqe ŋa ra. Yara hatajini ma xare ken dunŋe nan tandi ŋa ra. An ta hatajini ken ŋa. Sere ŋi yaqqe ŋa la ŋa ɲi nan ta, an ta mundani wara ɲi. Amma i go ken da ti da wara intaha. Yara hatajini ma yaxare ke hadaranten na ɲi no ŋa abadan. Har yaxare ke gantano ŋa a gemme a na wara. Hara ga matu ken kotan ŋa walla ken palle, an ta hatajini ke su ko manten ŋa. Idan i ti yere gaga, an ta hatajini a dunŋen da hadaren ŋa. Allahumma ma ganta gane naxase kira gano ku ga kebe jitandini, a wa hatajini a dunŋen ŋa yere. Sahih. Masala tana. I da men soxi. Kebe ga da yokken ga ga katta duya, a ti xoben gurje. Kebe ga da yokken ga ga bakka du maxa, a ti xoben ma gurje, ken da na kare ɲa. Sahih, ŋa tu digamu ɲa hillo ya. Masalan, o na ɲa Cheikh Gumane ɲa nda yokke go gaga Abubakar Saxoy. Way be ŋare. Abubakar Saxo ti xoben gurje. Sahih, i da gumanen to a xulla di nanti xoben gurje, xoben ta xinaxa. Gumanen ti abadan, a mi ke to a xulla di nanti xoben gurje. I ke xoni ga kebe, to xoben ŋa no xalle bun xoni ŋare. I wa ke a ton xa gurje, ken to a xunti maxa. Masala, i di xobe ke ɲa xasu danginte ke ya. Lenka Abubakar Saxo ti gumanen de, ewa, i lahi xalisunu ɲa sasa, a tammani xalisunu. A tangara kebe ga ge ya lebu ŋa ŋare xasu karante ke, a ti xobe ma gurje de. Abubakar Saxo to umu ngudo ken xibare ŋa, ken dalla ga gurje, lenki heti ken. So xelli mamari. Sahih. Allah, yere be hakene ke ya. Fuqaha al Hanabila, i wo gabe daga, i ti fal qawlu qawlul mushtari. I ti digamen ni kandan xaxa ya, ken ya gaganda nan ga da digamen be ko. Masalan, o kudan ke misale di, Abubakar Saxo, xobana ga da digamen be ko. Konu xobana ŋa, konde o ken xoba katta du Abubakar Saxo ma ke ayeti. Idan a ken ga ti a gurjiya, o nta xa Cheikh Gumanen digamen ŋutu xadi. Ma ke ayeti. O na ko digamen ŋutu, i ti Abubakar Saxo digame ke a ŋutu. Tananun ti i ti kan moxo ga. Lesilin ni kan nan xaxa, xobe ma gurje, kan moxo ga no ga tino na, kebe ga da yokken xobo katta do na ken ɲa digamen ŋutu, kebe ga da yokken ga ga baki do maxa. O nta wutu lesilin xa ni kan nan xaxa, xobe n tabatinta ɲa na ma gurje. Kan moxo ga no ga ke lesili to xono ŋa. O na ti naam, na sabu ɲa, lebu ken ta tuyini, ma kebe ga da yokken xobo katta du, ken ɲa ga na bangandi nanti lebu ŋa no ŋa. Xobe ngurjen xaxa ko na mundunu. A ken ɲa na mundunu, warni kebe ga da yokken ga ga baka du maxa ken ta mundunu. Nanti lebu ŋa yi li na gurja ken ta mundunu, ko na mundunu, sasa kebe ga da yokken xobo katta du ya. Idan i ti yere be hakene ke ya, lagande ŋa ɲaana ti kan nan xaxa yi, bi qawlil mushtari, lagande ŋa ɲaana ti kebe ga da yokken xobo katta du ken digamen ɲa. Ken ga ta gurjo watini ke da, sasa kebe ga n kamma ken nan na xalisunu ɲa sasa. A ɲo ken xa na a way banten kinaŋa. Masala tana. I da me soxi, yani yere, an ga ŋalla lenki Arabun xannen do ayan do hadisan po gabe ma gabo maxa, na sabu ɲola hi, xiyaru laibu ke, ken ɲa ɲeme lenki, ken ɲa ni, o jenni honne. Masala tana, i da me soxi lebun xoni da kitan xa da kita ko maxa. Kebe ga da yo ken xobo katta duya, a ti i ke ga xobono kotan be lebu ɲeya. Kebe ga da yo ken ga ga, a ti i ke ga ga na kotan be lebu ma ɲe. Makke a he. Idan, sasa, ko digamen nan wuti. Ke ti i ma a lebunde gaga ŋa. Ke ga ti lebu a da ri ke ya. Ŋa tu ke ŋa ɲaana haxatinu ya. Masalan, haxati gabe wa ken konno da hara ga saxa ke da ga na ŋuno ŋa ga koy. An da daga Alla na ra na ta wure boxonte nan ken na ta nda sire ɲangiri ke, ke ga na ti ke ga ra wutu moxon be da saxundu kundu ɲi makata. Ya na wure ni kan nan xa ga i da lebunde ɲalli. Sasa ko digamen nan wuti, walla te unga ke ɲa moxo di. Sahih. O na ti ke digame hatan pancini digamu hilli noxondi. Ho hana ni kan nan xaxayi, ihtimalun nan ɲi i du banan be digamen dangan. Mana liginde nan ɲi i du bane digamen dangan. Ho wano ŋa kebe ga koyini nanti i du banan be digamen ni toŋuŋa. Ken pati a kama ɲa digamen nan lagene. Hillandin ni kan nan xaxay ihtimalun tano i ho ho digamen dangan. Masalan, sere a ni a da kome gaga sere ya. A ga da kome gaga yi, dorontun mundi ŋa kome ke ya. A da nke kitte doromu tummani, ke kitte xa doromu tummani. Kebe ga da komen xobo, a ti ke, yana ga na ɲi komo gaga no ŋa ke jaatene lebu ay. Amma nke da kaga da nke maxa ke ti lebu ya. Doron jidinte ke xonni. Nke nta ke jaatene lebu ya. Nda sabu ɲa, ho he ta tora ga kaman kamma. Allahumma ga na ɲa kaman ga na jaate, ho ay, nanti way be ɲeni wa girindini. A daga na docteur nun ni wa baka intaha. Saharu ŋa tinna kaman anta ho to. Amma girinten da girintan balin nke nta ke jaatene lebu ya lenki. Ay gonu ŋa di wa munde menta mundan bugiya. Na mundan toxiya. Idan dorontun mundi ɲanay. Rubama ndey tanunŋa ken pinŋa xotono, warni ti hun xibaren do ken tana ndey tanunŋa ken pilla wa xotono honne. Sahih. Ikhwani, kebe ga da gaga katta duya, a ta do dorontun mundi li katti keya. Kebe ga da gaga bakka do maxa, a ta do dorontun mundi ma giri keya. Yere ihtimalu ŋi du bana be digamen da. Yere dalilen na ko digamen yidandini kebe ga da gaga katta duya, yani kebe ga da xobo katta duya. Na sabu ɲa dorontun mundi ken ta huntini kundunŋa, fil galibi seren po gabe da sarne, o to abunga kebe di. A ga na ɲi ken ga ho su ko humante ŋa di, peut-être humbane dorontun mundi laba koy. Maka he. A ho maka ŋa rawu kende, fil galibi an da sarne. O ga ra kebe ŋa di. Idan a kama ŋa na ti a ya da ma giri ko na ti ya da a wa huntini kundunŋa. A ga huntini ken pakati ŋa ihtimalu ŋa di nan to so arnu hunto i ken. Idan yere digamen ni ko digame ya, ken ni kebe ga da yo ken xobo katta di, dorontun munda da ranga. Na sabu ɲa seren do ke sarne. Anta bakandin kan. Yala o watini manda kuna, anta kunana. Warni ken tongun na gure ɲe yo. Kuna yo honta kamma. Ke lebu ya kene ke a dari a kuna nden tayre. Xanni ken ta huntini kundunŋa an da sarne. Ay goni kan nan kaga ihtimalu ŋa gaganda nan kaga digamen da. Masalan, koydanginte kada daba gaga. Lenki joge go a ŋari daba ke ya. Kebe ga ra xobo katta duya, a ti daba ke do joge liya. Kebe ga ra gaga baka du maxa, a ti daban do joge ma giri ke ya. Jogi kurumba, a do jogi xase, yala i mbana wa. O daga o da ɲi keni jogi kurumba ɲa, hore ɲimme ay na mbugay. Yere ihtimalu ŋa no ko digamen ni tonŋu ŋa. Gaga ndana ɲa digamen ni tonŋu ŋa, daban do joge ma gire. Sahih. Yala yere watina kuna, kuna nden tano ŋa. Warne a tonŋun bangante ɲini. Qara'inu ŋa no ŋa. Yani qarina ŋa no ŋa, sonna lemba ŋa no ŋa. Kebe ga koyini nanta digamen ni tonŋu ni. Idan, ko hakene misalu hilliya, ihtimalu ŋa ne no ko. A ga na ɲi qarina ɲugo ga no ŋa, kebe ga koyini nanti al-mushtari. Kebe ga ra yo ken xobo katta do, a ya digamen ni tonŋu ŋa, o wa gollinta digamen ŋa, o nta kunande mundune. Qarina ŋa ne no xa nanti al-ba'i', gaganda na ya digamen ni tonŋu ŋa, o wa gollini tayi, o nta kunande mexa mundune. Sahih. Amma o ga ti hillandi qarina ga nta no. Ken misalen ni kandan kaxa ya. Masalan, komen ɲa ni jugume da kita. Walla daba ɲa ni jugume da kita. Walla yigande ɲa ni a bono. O ga na ti yigande, yigandi soronten pete. Masalan, Makka ɲa na a bono, walla yille ɲa na a bono. An ga ti ku i nta ɲaana batte ti batte ŋa, i ra ɲaana batte ti batte ŋa, xa xa ti ŋa. Ken paxatin ŋa, o na ko digamen ŋutu. Lebu ŋa no ŋa. Nxa sonna lemmanto maxa, qarinanto maxa, o ga koyi nanti gaganda na ɲa digamen ni tonŋu. Sonna lemmaxantano ŋa, kebe ga koyi nanti kebe ga da xobo katta bi ken digamen ɲa ni tonŋu. Sasa o na man ɲaana. Digan panangumu kunti kebe ga da yo ken xobo katta duya, ken digamen ɲa ŋuti. Kebe ga da xobo katta duya, ken digamen ni kandan kaxa yi, a wa i bante ɲan kiniya. I ti ken ɲa digamen na ŋuti. Na sabu ɲa, a ken ɲa ni koya, ke alhala di sasa, a ken da firnde ɲa nanti lebun ta no, e lebu ŋa no. Ke bane da firnde ɲa nanti lebun ta no ŋa, yani kebe ga da yo ken gaga. Sahih. I ti faren kaxa ti sallallahu alaihi wasallam: البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Madhhab al-Hanabila, i ti ke hadisa be hay kene key. Ku soro hilli. Koni mudda'i, koni mudda'i alayhi. Mudda'i ni kannan xa kebe ga da xirinde ɲa. Xirinde ɲa ko kamma mudda'i alayhi. Madhhab al-Hanabila, i kunti al-mudda'i kenni gagandana ke. Sawan daba gani walla komi a gani walla ube gani. Sere be ga da gaga i ti kenni ni xirindana. Xirinde ɲa ko kamma kenni al-mushtari kebe ga da a xobo katta duya. I ti na sabu ɲamaniya, ke bane da xirinde ɲa nanti lebun tay i ke ga gagana katta haxatinde. Ke bane xa da na kari a garninŋa haxatinde, an ga ti lebun tay tonŋo hiti ke ŋa lebu ɲaɲe. Idan i ti sasa gagandana ke o wa tirindini. A dalili banganten na minna, seedan na minna. Ken ŋa ma kita maxa, o wa tini mani gagandana ke kuna ken paxati golle ŋa ɲaana kan digamen. Idan kebe hakene ke min mufradati madhhab al-Imam Ahmad. Imam Ahmad a madhabi ŋa duraxu ti hinu benu yugo ani keya. Ŋa ti madahibul kuna xati madhabi sugadi kiitu ɲugo a da ŋa ɲini ke madhabi bane an daga do ke ŋa sikko ke da soro. Ken ŋa Shafiya maxa, Malikiya maxa, Hanafiya maxa, Hanabila maxa. Yere Hanabila ti ko digamen na ŋuti, ken ni yo ken ga kebe ga ra xobo katta duya. Ken ɲa digamen na ŋuti, o ga tini kebe da almushtari, na sabu ɲa ken ti xirinde ɲa ke ɲa kamma, ko ni xirinda na ŋa yere, ken ni kebe ga da yo ken ga ga walla ga da daban ga ga. Digan pillandi, ken ni madahibunu ku sikki. An da liŋa nda madhhab al-a'imma al-thalatha. Hanafi, Maliku, ado Shafi'i, i kunti mani, i ti sere be digamen ga wuti ken niya al-ba'i', gagandana. I ti na sabun ɲa hadisa kebe gari, nanti البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Ko ni xirindana ŋa yere. Kebe ga ra yo ken xobo katta duya, ken ɲa nda xirinde ɲa, ke ndale bunte ɲa xobanŋa. A ya nda xirinde ɲa, ke bane da na karinde ɲa, amma ale bunte xobo katta bi, nge ga ga na ŋa kotambe, a kisinte ɲa ni. Idan, ko ni xirindana, ko ni na karindana. Madhabinu ku sikki ti, xirindana ni yo ken ga gage katta kebe, walla daba nga gage katta kebe, walla komen ga gage katta kebe. Ken ɲa nda xirinde ɲa, ma ken ɲa ma giri nanti woy be ŋa yi be. Ken ɲa ni mudda'i. Ko ni mudda'a alay, xirinde ɲa ko kamma, ken ni ya kebe ga da yo ken ga ga, ken ɲa nda na karinde ɲa sa. Idan, i kunti ko digamen na ŋuti kahini a kunanden ŋa, ken na kebe ga ra yo ken ga ga bakki duma. I ti hinu hilli dangani. Ho hana al-athar, hadisa kebe gari baka faren maxa alayhi salatu wassalam, ken ni dalilen ɲi. البينة على المدعي. Yere i kunti sikkantano ŋa, xirindanan ni koy, kebe ga ra yo ken ga ga katta duya. Mana ga ra yo ken xobo katta duya. Ko ni xirinde ŋa ɲa kebe kamma, ado kebe ga ra na kare ɲa, kebe ga ra yo ken ga ga bakka dumaxa. Idan, i te hadisa ɲimmena ta koy. Hillandin ni kannan xaxaya. Hayinde ɲimmeni. Lesulun ni kannan xaxay gaga o ke kisinte ɲani. Warni fil ghalib a ga gana gaga a xobono katta duyana hayniya. Antarni bane na ga tun kina kamangana hayna lebu ama lebun tay. Sahih. Lesulin ni ke ay. Idan i ti hadisa ke ado lesulin ŋa o gana hayinde ɲa. Manina non ŋa ken niya gagandana ke digame ken ɲa ŋuti kahini a kunanden ŋa. Sahih, warni ke farenti, البينة على المدعي واليمين على المدعى عليه. Ari lafzu tana على من أنكر. Ati, لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال دماء قوم وأموالهم. I ga ɲi kininde ɲaana soronŋa ti xirinden baane a sabunŋa, n xalle ɲani ke, n pakke ɲani ke ya, soro ɲi xirinde ɲaana ti soro horenŋa, a di naburunŋa ti xafunŋa. Sahih. Idan, yere be hakene ke, والعلم عند الله تعالى, nke ga milene katta kebe, ken ni digan pillandi ke ay. Hadisa ke na ken ɲa sembendini, dalilun kuttunda ken ɲa sembendini, gana me sodo. Lebun da kita ko ga maxa. Ke ta sire ɲa gira, ke ta sire ma giriya. A anga. Gelli dalile gano ŋa, karina gano ŋa, gi du bana mbe digamen jitandi nona ke ŋutu. Gelli ken ga ntano ga gadi, ko digamen na ŋuti, gagandana ɲa digamen na ŋuti. Ka hina kunanden. Amma ngana daga do madhhab al-Hanabila, ko bana ɲa digamen na ŋuti. أضرب لكم مثلا, nga misale ɲana ga dana. Axa ho gabe ne ga ta ɲa ma to hunca, wona ni ra me nga wala to. Anda ɲa ho. Masalan, serani i da ŋuno nga ga kaman. A daga ille nga kara gari a ti ŋuno ke a wure bogonte ɲeni. I da bogonte ɲoxobo, i da daga kandi, i da saxunte. An ken be gara ŋuno ke gaga, an ta an do ŋunon kisinte ɲangiri ke ya. Make a he. Masalan, o da ŋuno ke hay. Janka gari batte men tanonga, masimma kiɲononga, masibuŋu ɲime mungunonga, i ma nolli. Saga ken palle, an ŋunu ku ken me gabe ŋidi gadi. Sere gabe ramen cagandini nanti i wure bogonte ɲeni mali. Sasa karina ŋano ŋa nanti ko digamen ni tonŋunŋa. Nanti kebe gara ko bo amma kenya digamen ni tonŋunŋa. Amma o da ŋuno ke hay. O da ɲi londi batte ŋay. Sahih. O da ɲi londi batte ŋay. O ga ra ɲi londi batte ŋa, ŋuna kurumban xoni londi batte nta ke ŋa, a ra wa ɲaana a wuya ŋa, walla nda ronde haxati ɲogoyi. Ken palle ke, kelle wuya hakene ke, a ri senta kamma a ra kita. Idan qarina, an madama an ga ra ronde a ga wuya ŋa, qarina ɲani nanta kita ɲamaxa, ar na londi batten pay. Xa gana ke ho ho gantano ŋa xa, a ga nda daga do madhabil Hanabila, kebe ga da ŋunon xobo, ken ɲi digamen na ŋuti. An ga na daga do madhabinu ku sikki, an ken ga ganda na digamen na ŋuti, ka hini maniya, ka hinan kunanden. Te hun xani ga ga da kamanda ronda halla gari, o da tandoromu kunu kumpo, o da londi batte ɲinonŋa. Ken da koy nanti ama batarantirnda ɲa di wuri. Qarina ɲana nonŋa. Nko o da non pay batte suntanonŋa. O da halle ga hay terndi batte suntanonŋa. Qarina nkite ga dante hunu kuy gonum po gabe na kenya moxo adi. Idan aya digamen no ŋuti. Amma o gana to londi batte ɲinoxa, walla halle her go, gara kilo haqqe be wurate walla gara tere. Allah subhanahu wa ta'ala bana na haqqen tu sa zona ti an to ngumbono. Gella gana ɲi tunga ɲam magana kaso kono. Ke o ho ga maki de kita madhabul Hanabila, a kenya digamen no ŋuti. Madhabulun cikki, an kenya digamen no ŋuti. Nka ga su ko mante kunande ŋano. Sahih. Idan ŋa jikki hame kite, ke kite di. Amma sere kiya gaben na no siri, siri, siri. A ga soxi ko gabe, a ga daga kilanu kuna, a ga ko gabe ɲana ke ay. Seren do douzaine mu mallar na ŋa ga tuni nanti lebu ɲana so, yanke ŋa tuni lebu ntey. A ne ba ko se daga man kangen, da ŋa nanga ke kite tu. Salu mastur, ane ne ɲani. Maka heti. Qarina na ko gallenga, ona gollite qarina gantano nga ken pagatinga, digamen ni ko digame, Hanabila gane digamen na ya digamen nga kayina kunandenga, Malik, Shafi, Hanafi, kunya gane digamen nan kenya digamen nga kayina kunandenga. Qissa yere, qissa kebe angar ɲangendi, ngaji kaganti maxa gemme na qissa ke koni. Iti kusunne ɲugana daga na iramen xobo saxa keli haxati late gada koninda. A ken kon daga na irame ke xobo a halle, ari ay la karan nellenga duntenga ndin xibarte. Ati iwa sagandini, alloga, awa kundu, ada hi gabe, gabe, gabe koni. Ken kamanta dangani, ati dara amma anda isai. Warni a ga da xobo, a da isai duya, yani a da jarabi duya. Ay man ta sireni. Ken paxati a noxen da xante ke ti lebu, a ɲimme yaxen, a ɲimme da ke a sugandi. Warna an da rondi. I da digamen latonda ti ke ma rondi, geli da ga giri ga da ro sasendi ga da sawndi no kube. Gaganda na ke ta da rondi. A ti ma rondi. I ti saga ken nan no i na noxon pay. I ga da noxon pay kiten canki noɲi. Yani ken taxare hatan panje kini manin kita noxondi. I xoni ga da ŋuno ke noxon pay kiten canki noɲi. I ti kusunne ke di ramen daga maxa mankanŋe kara sire gaganda nan xa maxa ho kade i sanki me ko hodi kille ŋutu nan daga. Kebe ga kita noxon noxoni. Darsun palle gane kebe ga kita noxon na a konne, amma ga dan ke darsu barkante noxo kella nda konne. Sahih, ke warna ga iti gabe, gabe nga. Hitana wano nga. Ay gonu nga di irawa i na ri yokke ɲugo gaganke, xobanke ŋa. An ga ɲi na amen po bure ŋi maxa no ŋa, an ga ne baka kebe seda, i na ri ti i me xo bure ke nanti da xobanke ɲa maxa, an ga ɲi ni ma xoban maxa. Ken ŋa ɲaana. Warni o ke gaben ceda. Idan na wa ta jini seren nan cage kati kanne. Ken ɲa no ga tunu an ɲimme marken cire ɲen. Madama an ga yo ken litina, an ɲimme marken cire ɲen. Ken ga wa daga na marke go gaga ŋa. Lenke an ɲimme a tu media ke be hakene ke. I wa ke jamane media lone, an ke ŋa rone, ke a ke rone, an ga ɲi na an ken xalla, masala i ra ma ɲa ga na an ken da ɲa koto le ɲe, ke daga ɲa lilo ɲe, ke daga ɲa mana ɲe, ke daga ɲa kiya. Idan a do ken ɲa ga na ri katta an ke ŋa, an ken xa xallen ni koto le ɲa, kelli mana ɲa saga ŋa walla lilo nanti ke ti koto le ɲa, an da lilo ɲa gagiya. Man xanŋe ɲa ŋilli xa fo, a na ɲi hontan ke maxano ma ga nta kotolle. Man xanŋe xa fo ɲa gini. Nxa ŋa warna Alla nta ga janna. Media ku mu ŋa na mu ku benu toxo ga di marke ke. Ku ŋa na mu na nta ndo sira ga janna saxa di di kun xallen toxo mba tanga tanda golli kurumba kita. An ga mungunu do ke gaga nden xibare. Idan, kayinan tongu ke an pay morno, an na perda, an na burendi, walla an na moxo go dabari. Xa ga ɲanga na ɲimme marke ɲere, xa ɲimme toxo ɲallay, walla an jammu, walla an ta gumante. A ga na ri, a do mana ŋa na ri, an da, an ga ti ke yo kuncu hay, mana nti maxa yere. Ya ni ke maxa yere. I bitigin cu hay gella ŋa na ke ŋari, kotolle mbana ni ke maxa. Digame kitara kendiwa. A ga na ta ana digame ke woyo moxo su, an ka, an ta kan dawle. Warni, an da ke a ga kay. Amma kebe hakene ke i gabe wa noxonde. Ay gonu ŋa ɲaana hare almanta sugumu. An ga ɲini tego a maxa teke bono a na ri a menu ɲugonu gaga an ke ŋa. Ay xobo, xobo an ke ŋa katta duya. Kunjuru ɲaana katta kane a do hobure ŋarni katta ŋa mobili noxondi. Tanda hoburu ko a gagiya. Ke ŋi kitta walla ke ŋa an ga ɲini i ga ndu benu dati ŋa dangi wa kusko mante ɲaana lenki warno kitu noxondi. Awa hatajini an na ɲan kituntu. Way be nda kita ko maxa. An kiten tu. Way be ŋa ra kita ɲa maxa, ken kiten tu inten ni. Way be ŋa ra kita ya maxa, ken xa kiten tu inten ni. A ga na way be ŋa ra kita n ke ɲa maxa, sada ŋa gagana. Ay sugande nda na toxote, walla na sagandi, walla ken ŋa he. Qimanu kulli do me na ga ne perdi be ga no an na sagay. A ga na way be ŋa ra kita ke ɲa maxa gaganden palle ho hon tanonŋa. A ga go be nan duguta, har banen tanonŋa. Amma a ga na me soxi, way be nda kita ko maxa, ken paxati ɲaana a ga na sage katta ke, qarina na ko gallen. Qarina gantano ŋa kita wonari, madahibunun xa ga soxelli. Sikkon daga karay, Hanabila daga karay, ken paxati, a ga gollinti kebe, a ga na golliti ken. Amma ke wa ɲaana ti gabanŋe ŋa siri, a ga saxa ke di. Walla hari ra motinto ɲimme. Sere go nari na iramu gonu xoban maxa, i sunu marke bane, couleur bane, debar moxo bane. Amma an ga ɲi na men po motinto ŋa ken maxa, an ga ne bako seda, iwa, a ga liki ganano ku xanne, in kollandi, ŋa nta ku benu toxon konni. An na bako sere bururu, iwa boto ɲankandi na Allah xenŋa. An da hitana kita yere. Idan, awa taji non ca katta ke. Amma marugumu, awa xoren da kuɲa maxa. Marugumu koni. Kulla wa camion mu man cagandini katta ŋa nanti da marun xoba ɲa maxa, ille ga daga i da ɲi maru bure ɲani. Hankamanu ndaraga i tana kundu, awa tenki ɲa sire kundu do kundu. Camion mu may waratina, an ke ɲimeni xanjona, xara ga hera ɲana na dengenu ko an na maxa kunko kita da ba. Xa ga na ɲa an ga n cere an to, an ga n xobe ɲa moxon to, yala an ke ŋa ke perdi wutu. Maru sire ɲa n xoban ke maxa. Ina maru sire ɲa xoban ke ŋa. Idan silamin na maxa sanga ti i na bure ŋa. An na bure an pakken ɲugana. Na buren ni hi xoore islama ko noxondi, o ga nta xa sangana tay. Amma i gonu ŋa di hinnen ta, i wa sangana ti na buren. Ken ni wa kebe ga nta xa. Idan khiyarul aib ken na kite ɲogo, o ga ti an kunan. Sere ra wa kite nanti kunande ŋa ken ni ne ɲeni. Soro gonu ma an ga na tan kunan taban mumini ga ti sere be. Amma mumini ŋa ne sere be ya maxa ɲimme tampindi. Imam Ahmad, digame no ŋa, digame ta be Imam Ahmad ga da hilla. Nanti اليمين الفاجرة تدع البلاد بلاقع. Ya kunandi garanten ŋa, a wa debun toxonon ŋa, i duro, i bononte na toxo seren ti di. Idan, o da ke men xissa ŋa ben koni, soro benu ga daga na kitira ŋa nan kuna, nanti xalle ɲeni wandi xalle ŋa, i ga kalla killen di walli n da daga bone goni kita walla ken xawara, o da ke xissa ŋa ben koni. Idan nan kuna garen kamma musiba xorani, gella ŋa timma nan da na hanya kita, an kuna an toxo tay, taxo an palle hibe garni tay. An palle na kita, taxan na balaw ɲa dugu kita, a ga gilliti noxu be, Alla na to a ga gilliti noxu be. Kunanden toxonon ŋa a nan piri, duna dun xalle an dan piri. Ami a da Alla wa gida kitta xumbane. Amma an ga na kunana wandi haqqe kira ga, an to a xunna ladi gelli duna da wa bakandi, laxara ga na ken ɲa moxo. Ken ɲa ni sere gabe na buren ŋa wa. Juntanbonno hotana suyeti, toɲaŋunde ke do wandi haqqe ke be ga da i ga nan xaso, a ho gabe ni ken ɲi. Xiyarul ayib, honne ani ke gelli, a masalanun ŋa, Alla ga na kumbana ko, insha Allah, o na ro xiyaru tana di. Ŋa jikki xarlemma, an ga ndu na hanati kuma saylanu ya, kiti gabe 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 di. Na sabu ɲa, i ho gabe a di, i wa ga maxa a ga saxandi, walla i wa ga tettunŋa no ŋa. Idan an ga na kitun da, a ga na ra ŋa kotan be, ken ɲa ni, an ga a na handa liŋoyen tuna. Amma ga ma ra ŋa kotan be, rubama an maxa masala kundu ɲa na danga an taro ŋa tanne. Amma a kiten ga na ra an jondi kotan be, ken kota ɲa na an ga tunu nanti janka ke kota ya, n ga da kite ke be terinka, hiyani ke be na hanten ga ni. Ar no ɲa to ano ŋa sere an kitun dangani. Jagundano ɲa na gay, ar na xoben kitun to a ɲa ŋe, o su ka humanten dangani. Ar no ali halan curondi, i bolanga kubenu ar na saha kiniya. Kubenu ga fata di tawhidin kamma, ar no di ka har janna. Na sutura ɲo dangani, na lembar kanto tago dangani. Ikhwana, ori na aburu mundar na halale na abure tago dangani. Ar no kisi na aburu bonne, ar na warja ga sire ɲo dangani. Illa Alla ga na fonnan cira go kamma, nan newe ɲango dangani. O so a to ga hagati be de, hagati xote ɲani. Sere su ga ni kori gumey, lenka ŋa no xube la samme ŋa ŋa wahale ŋa ɲimmende. Kebe soronga simmana wa maxa do sere be, soronga nta simmana nanta wa maxa, lenki sere su ga di la samme ŋa kama ŋa xota be ga duna di. Ar na newo ɲo su ka humanten dangani, ar na warja an kellunga sa. Ar na xota ke sabaren xa ɲo dangani, a ɲonte ar na ken ɲango dangani. Yalla Alla ndo junubunon kafari. Anda hinno su ka humanten ŋa no ka hu jannatul firdaus di. No warja ga hayinde ŋa katta ken Allah subhanahu wa ta'ala yeso ŋa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.